Chad! ¿Qué sucede? ¿Dónde está mi camisa? Se llevaron nuestra ropa y todos los frijoles. Oh, no. Era lo único que tenía para alimentarte todo el fin de semana. Oh, tu madre va a matarme. Traté de despertarte, pero ya era demasiado tarde. Corrieron hacia el bosque. ¿Quiénes fueron? ¿Eran ladrones? No, eran osos. Dos grandes osos polares. ¿Osos polares? Ajá, y tenían una piedra grande. ¡Oh, wow! Vamos, atrapémoslos antes de que se coman los frijoles. ¿Un oso con una roca? Chad, ¿y qué hay del karate? ¡Hey! ¡Ya! ¡Nadie se mete con mis frijoles! ¡Vamos, amigo! ¡Recuperemos esos frijoles! Por fin, Chad regresa a su forma real. ¡Ah! Oye, Chad, ¿qué harás con los osos? ¡Les daré un poco de esto y esto! Chad, sé que puedes pelear y matar a los osos, pero dales la oportunidad de rendirse primero. ¡Buena idea! Chad, encontré estas ramas en caso de que necesites lanzas. Espera un segundo. Podemos hacer un fortín aquí y extendernos hacia estos árboles con algunas cuerdas después de que ¡Hey, vencamos a los amigo! osos. Se está haciendo tarde. Quizás solo deberíamos volver. Pero, Chad, los osos. Escuché a uno decir, oye, vamos en esa dirección. Tú y Chad nunca nos encontrarán. ¿Sabían mi nombre? Sí, eso dijo. Hey, amigo, ¿tú tienes el mapa? Los osos se llevaron el mapa para hacer sus necesidades. Oh, ¡qué asqueroso! Se está poniendo frío aquí. ¿Tienes frío, amiguito? Mientras esos osos estén sueltos, trataré de mantenerme en calor lo más que pueda. ¡Hey! Este lugar es agradable. Por dentro es más grande de lo que parece por fuera. Es decir, ya sabes, no es que podamos hacer una fiesta aquí, pero podemos acurrucarnos y tomar una pequeña siesta. Quizás salir cuando esté claro otra vez. Le prometí a tu madre que te mantendría a salvo. Frijoles, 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 todo por los frijoles. ¿Dónde están? Estaban aquí. ¿Dónde están? Frijoles, frijoles, frijoles. Frijoles, osos, frijoles. Clarence, ¿dónde está Clarence? Clarence, Clarence. Clarence, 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 Clarence.